Laengz zingh mienh muoz doic zorqv yie tongx nimc yietc zuangx mienh muoz doic yietc zungv baauv lienh muoz doic ih hnoi duqv maaih ziangh hoc daaih naaiv liuz aqv. A'hmuangx yie mbuo zoux lai yiem huaav ziux deix nyaqc liuz, ih zanc yie mbuo daaih naaiv liuz, yie mbuo jiex zipv yiem norm biauv naaiv dongh ih zanc naaiv oc. Dongh yie mbuo nyei nqa'haav nqaang norm biauv liuz, yie mbuo dangh gu'nyuoz zoux haaix nyungc lo haaix maaih nzueic yie naaic gu'nyuoz deix ziux jienv hietv njiec naaiv bun taux mienh muoz doic mangc. Deix mbuo mienh muoz doic buatc liuz mangc gaax eix duqv zuqc nor, tov mbuo tengx yie zatv jienv ga'ndiev nzangc siqv wuov subscribe wuov oc, zatv jienv mbuo lomh nzoih tengx doic ndau wuov tengx yie zatv oc. Liuz ih zanc naaiv yie mbuo ziux jienv ga'nyiec ndaangc, heuc dangh yie mbuo bieqc gu'nyuoz biauv liuz mangc gaax maaih haaix nyungc hnangv nor, yie mbuo aengx ziux jienv bun mbuo mienh muoz doic yietc zungv caux jienv mangc oc. Laengz zingh camv oc. Ziux deix bun mbuo mienh muoz doic mangc. Ih zanc yie mv dauh gorx naaiv ninh mbuo heuc Fuqv Dorngh naaiv, baaux nzung kuh muangx oc. Naaiv mbuo buatc cuotv yiem YouTube lo haaix baaux nzung kuh muangx wuov se ninh oc. Ninh baaux duqv kuh muangx oc. Liuz ziux deix naaiv bun mbuo mangc. Dieh hnoi ninh aengx maaih siang-nzung cuotv naaiv aengx hietv njiec YouTube bun mbuo yietc zungv mienh muoz doic caux jienv mangc caux jienv muangx oc. Naaiv yie mbuo ga'nyiec biauv-nqaang nyei dorngx hnangv nor ziux deix bun mbuo mienh muoz doic duqv buatc taux hnangv naaiv oc. Dorngx jangv ndau yuonh ndau baengh nyei. Ziux liuz naaiv dangh mbuo bieqc gu'nyuoz biauv mangc gaax ninh mbuo baaux nzung lo haaix zoux haaix nyungc fai, yie daaih aengx ziux jienv gu'nyuoz bun mbuo mienh muoz doic duqv buatc taux oc. Baaux jienv mbuox naaiv dangh zorqv zuqc haaix dauh nyei mbuox nor duqv zingh nyeic. Duqv zingh nyeic hlo gorx. Mv deix jangv taux daaih bieqc gaengh. Jangv mienh jangv taux hnangv bieqc gaengh nzoih. Bieqc nzoih naaiv mienh gauh camv naaiv. Nor, nor mangc gaax mv bung oc. Naaiv yie mbuo nyei wuonh jien gorx. Naaiv lai hnaangx hietv jienv naaiv, eix dangh nor baaux baac nzung liuz, cingx daaih da'naaiv zorqv lai hnaangx nyanc. Naaiv jiex jangx koi gaengh daaih bun mienh bieqc hnangv, mv gaengh maaih mienh camv, mienh jiex jangx taux. Naaiv ziux jienv naaiv bun baav lienh muoz-doic mangc oc. Maaih zingh nyeic yiem naaiv camv gorx. Hitv deix dangh zorqv zuqc haaix dauh nyei mbuox nor, ninh mbuo duqv naaiv zingh nyeic yiem naaiv naaiv. Ih mbuo jiex biaa nor, mbuo jiez gorn ih zanc dongh mi'aqv. Biaa naaic ti, mbuo mienh nyei mungv ndau waac mv jiex nyei oc. Jiex biaa nor, mbuo jiez gorn maaih camv zoqc. Mbuo mienh nyei mungv ndau waac mv baac mbuo jiex biaa. Zanc naaiv nzengc i hmuangv i hmuangv nor, mbuo zueiz jienv mingh nor, gorngv mienh daaih lorz mbuo. Longc nyei jauv-muotc bungx nzung mbui nyei ga'naaiv dongh naaiv oc. Naaiv. Zueiz haaix ndau nor zorqv zueiz, zueiz buangv liuz dangh nqa'haav daaih naaiv gauh. Mv duqv la'kuqv mingh zorqv mbuo ticket oc. Haaix nyungc yaac mv haih gorngv mbuox mbuo, mangc wuov maaiz duqv mungh song dang longx haic. Gorngv mbuox baav lienh muoz-doic hiuv nor maah. Gorngv mbuox yietc zuangx baav lienh muoz-doic. Mbuo gorngv baav lienh mv duqv ndongc hiuv. Naaiv mienh jangx daaih hnangv, mv gaengh maaih mienh camv. Dangh mienh daaih nzoih nor buangv nzengc naaiv oc naaiv. Buangv nzengc mv qongx biauv naaiv, norm biauv naaiv zengv hlo nyei. Mienh daaih nzoih nor buangv naaiv gu'nyuoz. Ih zanc jangx maaih mienh jangx yangh nyei jauv daaih hnangv, mv gaengh taux camv. Naaiv nor maaih schedule hnangv nor oc. Eix dangh jiez gorn taux setv mueiz yietc zungv yiem mv kuaaiv zeiv naaiv. Ih zanc ziux yiem kuaaiv zeiv naaiv, maaih nyei jauv yiem naaiv gu'nyuoz nzengc aqv. Naaiv mbuo mienh nyei cie hnangv, dingh nzengc ga'nyiec aqv hnangv nor oc, mbaih mbaih nyei naaiv. Yie mbuo Meiv Guoqv mienh naaiv mingh haaix naaiv kuv niouv naaiv nyungc cie hnangv. Dingh nzoih ndau ga'nyiec maengx gaengh ndaangc naaiv, bieqc gu'nyuoz mingh jiex zipv koi wuic. Naaiv yie zoux mv hlo, yie mbuo norm yiem naaiv, yie mbuo maaih setv norm mungv hnangv. Ganh norm mungv go nyei wuov deix mv maaih mienh daaih, ninh mbuo yaac zoux ninh mbuo nyei nyei. Nor ninh mbuo yaac mv maaih ziangh hoc haih daaih caux yie mbuo. Naaiv mbuo ganh gu'nyuoz norm mungv nor, maaih se mienh mv ndongc haaix camv. Cie daaih maaih duqv hnangv nor, mv nangc maaih mienh camv ndongc haaix daaih. Zoux lai-hnaangx camv gorx mv baac mv maaih mienh daaih camv. Lai-hnaangx aqv, nyanc mv nzengc oc. Deix naaiv ninh mbuo i dauh wuonh i muoz, mv dauh wuonh jien, mv dauh naaiv wuonh foux, i muoz. Ih hnyangx zingh nyeic hlo jiex dongh naaiv oc. Laengz zingh zipv nyei zingh nyeic dongh naaiv. Yietc hnyangx maaih baan hnangv. I hnyangx oc. Naaiv yie mbuo zoux nyei zingh gorngv mienh muoz doic, yiem naaiv fai yiem ganh guoqv mangc, naaiv yie mbuo hnangv naaiv zoux, yie mbuo bieqc geh ndaangc wuov, bun jienv number, gorngv number daaih nzipc jienv fai bun jienv nyei fai. Bun jienv. Hiuv aqv, zeiz waac mbuo duqv hnangv gorngv number daaih zuqc hiuv oc. Bun jienv liuz, bieqc daaih liuz dangh wuov, zorqv zuqc haaix dauh nyei, zorqv zuqc mbuox nyei number. Zorqv zuqc haaix dauh mbuox, zorqv zuqc haaix dauh nyei mbuox, haaix dauh duqv zingh nyeic, zorqv zuqc mbuox number doic wuov, duqv deix zingh. Maaih ganh camv hnangv lorqc. Daauh nzunc oc. Mangc jienv mbuo number oc. Se gorngv mbuo buoz-ziouv yiem naaiv heuc zuqc mbuo nyei mbuox wuov deix nyei, tov zuiz camv oc. Zuqc mbuo buoz-ziouv dauh yiem, buoz-ziouv dauh yiem se duqv hnangv. Ok, daauh norm number oc. 73028740214. Doqc, o, mv zuqc doqc number hnangv, mbuox gorngv muangx buv nor. Mv baac maengc longx nqaai taux hnangv duqv daaih. Mv baac maengc longx gau taux hnangv zinh naaic ninh duqv daaih. Ih zanc naaiv mv norm number naaiv ga'naaiv ndongc haaix yaac yiem mbuo ganh getv nor, getv dongh wuov zuqc mbuo mbuox dauh aqv. Mbuo ganh getv naaiv number naaiv, naaiv mbuo ganh longc hnangv nor mbuo ganh getv oc. Mangc liuz zien naaiv, mbuo longc hnyouv mbuo ganh getv oc. Naaiv ndongc haaix yaac naaiv nzengc mbuo ganh getv. Naaiv mbuo ganh getv number, naaiv mbuo getv number yaac, naaiv yaac getv number mv yaac, ga'naaiv yaac hnangv nor. Naaiv mbuo 12 mbuo zuqc mangc gaax taux haaix nyungc, ok? Yie mbuo cingx bieqc ga'naaiv cuotv, yie gorngv zuqc naaic norm maaih norm mv nyei nor, mv baac duqv gaax duqv naaic zuqc haaix buo norm oc, yie longc norm oc, duqv baeqc mbiv. Mangc doqc wuov number maah. Mangc hiuv mbuox aac. Ok, 30301. Danny. Da'nyeic dauh hingh dongh dauh. Okay. If you pick a number, it's a good number, so you get a good prize, okay? This on you. All yours. Okay, lucky number 8. Danny, if you wanna trade with me. Then you pick one number, pick one. Yeah. You want the lantern, you go camping. I'll trade with you. It's okay, we can exchange after. Okay. The next one is Andrew Sechao. The prize number is number 7. Okay, the next person is Pham Thi. Pham Thi. Oh. The prize number is number 5. Okay, this is gonna be the last one. We will be continue. Christine said the Norm ziangh hoc mbuo zuqc daaih mbuo maaih 15 norm. There are 15 more items to, you know, chances for us to receive our prize, okay? So, before we go to worship, I'm gonna ask Sue Jianming to come up and open us in